Engi, þetta var svona blendan tilfinningar gagnvart þessari spá í dag. Þeir eru spáð eða þínum liðum bæði efsta og neðsta sæti. Hvernig er þitt tekið? Við tökum kvennaliðið kannski fyrst. Ég held að þetta sé bara svona virðingarvert fyrir kvennalið Snæfells og starfið sem er verið að vinna þar. Það bara eins og við getum slett, bara respekt. Nú nú haldið þið, ég meina næst í sama hóp og bæti Pálínu við, það ennþá spurningamerki með Bryndís, verður Bryndís með? Já, Bryndís og Alda ennþá svona að gera upp hugsinn og það kemur núna bara næstu dögum eða vikum, hvort að það alltaf taka slæginni eða ekki. Það eru alltaf velkonar, við tökum alltaf bara vel á mótið okkar fólki og við erum bara sátt við að Pálína hafi, hún var að leita sér liði og við opnum bara arma okkar og tókum vel á mótinni og hún er alltaf að smella inn í þetta. Við sáum það leiknum í gæði sem við spilum við Grindæk að svona samhæfingin er ekki komin. Hún er komið á tvær æfingar með öllum hópnum og það þarf aðeins meira til þess að stilla okkur saman heldur það. Sáum við líka erlenda leikmannin ekkert ger, hann tölunar lítið alltaf vel út, hljótið að vera sátta með hana. Já, ég gerir kröfur til þess að leikmann sem er að fá greitt og ég er bara að leggja sem fram á svoleiðis og hún skoraði í gær og svoleiðis en það aðra hluti sem ég fer fram á sem ég vill að hún bæti. Það sem ég segi, mikill stöðuleiki hjá okkur og ef vinni núna í vor, þá vinni ég fjórðaskipti í röð og ekkert lið hefur gert það í deildinni áður, þannig að það hlýtur nú að vera svona eitthvað að vinna en þá þó að það hafa kannski unni síðustu fyrir vor. Það er alltaf eitthvað að vinna, það er bara, það má, þann dag sem maður er sattur eða mettur í körfubolta þá maður að fara að gera eitthvað allt annað, sko. Drive er náttúrulega bara að verða meistari og hérna eftir að stelpurnar smökku á þessu fyrst þá hafa það bara verið óstöðandi og hungrið er til staðar þannig að við erum ekkert að spá í 4-5 eða eitthvað, við bara erum að taka kött á fyrir einu og við erum búin að gera nú í þetta fjórða árið sem við erum að byrja sem við samstarfi við lið í Reykjavík og núna erum annað árið röð með Breiðablik og erum mjög þakklátt fyrir það samstarf og getum við ekki án þeirra, þannig að við erum mikið respekt á Breiðablik sem klúb og að hjálpa okkur og já, þetta við virkað síðan þrjú tímabil, þá varum við orðið meistarar og með liðið, partaliðin í Reykjavík, tvískipt og það reynir svolítið á hópinn, að bæða á mig og líka bara á þroskastigi í hópnum og þroskastigi í hópnum með gott, þannig að leiðtornir hafa hérna tekist í hlutverki þegar þeir hafa ekki verið þeir sömu öll árin. Ef við færum okkur kannski yfir í kallalið, þar sem að, já, ég meina ykkur spáð, já, afgerandi tapi næstu í deildinni, að hérna hvað, náttúrulega missið mikið að leikmennu, hvað er að gerast hjá okkur í sumar og haust? Já, við missum jafnmarga og við fáum, en hlutskiptið er bara þannig að við erum að missa stráka sem hafa spilað deildinni og eru reynslukallar og erum að fá stráka sem hafa ekki reynslu af þessi deild. Þannig að það er okkar að hlúa þeim og það er þeirra að nýta þessi tækifæri sem þeir eru að fá. Ég tækifæri bara fyrir unga menn að spila af þessi deild er það sem að ég allir þrá. Og við erum bara að fara uppbyggingu og breytingu á liðinu. Við munum samt áfram hafa bara okkar markmið og ef við náum okkar markmiðum þá verðum við sáttir. Við hvort við höfum 12, 11, 10, 9 eða bara 8 eða eitthvað. Okkar markmið eru bara svona eitthvað sem enginn getur brotið niður. Þannig að við ætlum að fara inn í þetta mót og selja ykkur dýrt. Þetta ekki tilbúin að láta upp hvað markmiði lausins í sæti, í deildinni? Í kallandirinu? Já. Það er engin spurning að með mannskap og reynsluna sem er í liðinu þá er markmiðinu 1, 2 og 3 og ég held eitthvað neðar í tölunum að það er að halda okkur upp í. En svo erum við bara með svona liðsdæmi sem er svona fyrir okkur, persónulega fyrir hvernig að veitn og allt svona sem við þurfum að vinna með og nálgast til þess að ná mikið til þess að átt frábært tímabil. Og rosalega átt ánægðir, það er samt fallið, að með eitthvað önnurlið sem ætlum við að vera eitthvað rosalega hátt uppi og náðu ekki sér markmiðunum með eitthvað öðmjörn tímabil. Þannig að nálgunin er bara ákveðin og við ætlum að nálgast verkefnið bara öðmitt og svona ætlum að búa okkar stráka og hugsa vel þá. Þannig að við ætlum bara að hafa gaman. Takk.